Diterjang angin dan hujan deras, pohon peneduh di Taman Zebra depan alun-alun Cilacap tumbang. Akibatnya gazebo yang berisi rambu-rambu lalu lintas roboh dan hancur. Meskipun tidak menimbulkan korban jiwa, namun kerugian ditaksir mencapai sekitar 30 juta rupiah. Hujan dan angin kencang yang melanda kota Cilacap beberapa hari terakhir ini mengakibatkan kerusakan di beberapa tempat. Salah satunya yang terjadi di Taman Zebra depan alun-alun Cilacap. Terpaan angin dan hujan yang cukup deras membuat pohon waru yang telah berusia puluhan tahun ini tak kuat menahan beban dan akhirnya tumbang, menimpa gazebo yang berisi alat peraga rambu-rambu lalu lintas. Akibatnya, gazebo berukuran sekitar 4x8 meter yang terbuat dari kerangka besi dan atap galvalum ini pun roboh dan hancur hingga rata dengan tanah. Untuk menghindari terulangnya pohon tumbang akibat diterpa angin dan hujan deras, Dinas Perumahan Kawasan Pemukiman dan Pertanahan Kabupaten Cilacap melakukan penebangan beberapa pohon yang terlalu besar dan terlihat sudah lapuk. Meskipun tidak menimbulkan korban jiwa, namun akibat tumbangnya pohon dan robohnya gazebo di Taman Zebra Cilacap ini diperkirakan mengakibatkan kerugian hingga mencapai sekitar 30 juta rupiah. Dari Taman Zebra Cilacap, Tim Liputan Seputar Cilacap memberitakan.